Dawtmi nu le pa u le nau hna nan dam cio hna maw? Leng Cungtlang channel in lunglawm in kan in don hna. September ni sarih zanlei thawngchimnak kan ot ṭhan cang lai. Kan chim dingmi tlangtar cheukhat hna cu Chin le Rakhine kahdohnak ruangah innlo a zamtakmi thongkua le zaruk deng an um tiah UNOCHA nih a thanh. Myanmar ram ah nuclear energy sehyung sak dingin Russia nih timhtuahnak a ngei. Hramhram in uknak a latu sac ralhrang hna kumkhat chung hriamtlai in dohṭhannak ah PDF le ṭangṭi phu hna lei in minung 1500 nih nunnak an pek i sac lei in 20,150 leng an thi cang timi le a dang ram chung i kahdohnak thawng le a dang kan theih khawh tawk thawngthar pawl ka rak chim lai. Chin le Rakhine kahdohnak ruangah innlo a zamtakmi thongkua le zaruk deng an um cang, tiah UNOCHA nih a thanh. Rakhine ramṭhen chung le Chin ramkulh chungah sac ralkap le AA karlak entainak a ngen chin ruangah innlo a zamtakmi thongkua le zaruk deng an um, tiah UNOCHA nih a thanh. June thla thawk in kaphnih karlak ah atu le atu kahdohnak chungah hriamngan zong an hman bantukin sac ralkap lei in vanlei in kahdohnak a tuah tiah UNOCHA nih September niruk ah a thanh. Thonghnih pakul November thla lio ah ralkap le AA karlak ah chikkhat kahdaih hnatlaknak an tuah hnu in Rakhine ram Butitawng, Mawngdaw, Mya-U le Chin ramkulh thlanglei Palawa peng hna ah atu le atu kahdohnak a chuak tiah UNOCHA nih a langhter. August thla thawk ah Palawa thlanglei telh in Kaladan tiva thluangthluan Sami Palawa lam hna ah kahdohnak a fak i hriamngan puahnak le ralkap pawl nih hmunhma ṭhialnak an tuah tiah aa ṭial. September ninga tiang hmuh khawhmi cazin ning ah kahdohnak ruangah mipi thongkua le zaruk deng an zaam i a hlan a um ciami ralzaam he fonh ahcun thong 84 deng an phan cang tiah a chim. Kahdohnak ruangah mipi nih hman bikmi vawlei lam le tilam hna an phih caah khuami hna umkalnak a har i bawmhnak pek ding zong a har. Bawmhnak pek ding zongah harnak a um tiah a chim. Eidin le sii hna a dih deng caah bawmhnak fan zong a har tuk tiah UN nih ralrinnak a thanh. August thla thlakhat chung lawngah ralzaam minung tingkhat renglo an i chap tiah UNOCHA nih a chim. A luanciami August thla A luanciami August thla thlakhat chung lawngah ralzaam minung tingkhat renglo an i chap tiah UNOCHA nih September ninga ni ah a thanh. A luanciami June thla tiangah khan cun ralzaam minung tingriat le thongruk renglo hrawng lawng an si nain August thla chungah tingruk renglo an si cang. Ralhrang pawl nih uknak an lak hlan i a zaammi he fonh in cun inn le lo chuahtak in a zaammi tingthum le thong 30 renglo he fonh in cun 1.3 million a renglo an si. Hramhram in uknak lak a si hnu in inn le lo chuahtak in a zaammi hna lakah Sagaing ramṭhen chung hi a tam cemmi an si i minung ting nga renglo an si. A pahnihnak a tam cemmi hi Magway ramṭhen chung a si i minung thong 90 renglo an si. Harnak tampi a um ko nain UNOCHA nih 2022 kum cheu tiang ah a bawmhmi hna hi 3.1 million an si cang i a tangmi pawl zong bawmh ding in timhtuahnak kan ngei tiah UNOCHA nih a langhter. A luancia September nithum ni zong ah khan Yakhan ramkulh Mawngdaw peng chaklei ah AA le ralhrang pawl kahdohnak ruangah khua 14 hna i a ummi miphun minung 600 renglo hna cu an zaam tiah ralzaam bawmchantu phu nih a chim. Myanmar ram ah nuclear energy sehyung sak dingin Russia nih timhtuahnak a ngei. Myanmar ram ah nuclear energy sehyung a hmemi te pakhat sak bawmh khawh dingin kan i ruahchan tiah Russia cozah nih a ngeihmi Rostom Nuclear Energy Corporation nih a thanh. Russia ah a tuahmi 2022 EEF ah 2022 2023 ca Myanmar Russia rianṭuannak muisam pakhat cu kaphnih nih lungtling tein min a thut i cu chungah nuclear energy kong an telh chih. Cu kaphnih hnatlak minthutnak ah Russia a phanmi sac hruaitu General Min Aung Hlaing a kai kho i sac technology lei minister le electrical energy lei minister nih Myanmar ram aiawh in min an thut. Cu hnatlaknak chungah nuclear kong he pehtlai in Russia-Myanmar rianṭuan ṭinak kongah an telh chih. Ramhnih karlak rikhiahnak tuah ding, Myanmar ah nuclear energy sehyung a hmete sak khawhnak, nuclear energy he pehtlai in mipi cohlannak ngah khawhnak dingah tuah ding zong kha aa tel chih. Sac hruaitu General Min Aung Hlaing cu EEF kai dingah Russia ram a phan i cu forum kai dingin sawmmi ramdang bawi pawl bantukin Russia President Putin he aa dang tein tonnak an ngei ve lai. Hramhram in uknak a latu sac ralhrang hna kum khat chung hriamtlai in dohṭhannak ah PDF le ṭangṭi phu hna lei in minung 1500 nih nunnak an pek i sac lei in 20,150 leng an thi cang. D-Day rak thannak in tukum September ni 7 cun kum khat a si cang i mah kum khat chungah hin sac ralhrang pawl doh ruangah tualchung hriamtlai phu lei in 1500 leng nih ram le miphun caah an nunnak an pek cang i sac lei in minung 20,150 leng an thi cang i minung 7,000 leng hliam an tuar tiah NUG caan karlak president a simi Duwa Lashi nih cun a chim hi a si. Hi dothlennak i a nunnak a liammi ralkap ṭha hna cu upatnak sang bik kan in pek hna i PDF pawl CDM tuahnak in dothlennak aa telmi le tlangcung hriamtlai phu a simi ERO phu hna zong NUCC, CRPH lei in upatnak kan in pek hna tiah an chim chap. Hramhram in uknak lak a si hnu 2021 February nikhat hnu in 2022 July ni 31 tiangah sac tualchung hriamtlai phu karlak ah i kahdohnak hi voi 6,600 leng a chuak cang i Kayin ramṭhen Phapun peng chung lawngah voi 3,734 a chuak cang i pengtlang pakhat ah kahdohnak tamcem a chuahnak a si tiah kahdohnak lei i dothlatnak a tuahtu ISP Myanmar nih cun a thanh. Kan thawng chimnak cu mah vial in kan ngol rih lai. Lengcung tlang channel a kan zoh i a kan ngaitu nan dihlak cungah lunglawmhnak tampi kan ngei. Nan zapi chunṭha mangṭha u. Kan kir ṭhan lai, kan run in chum tuah lai. Chungzing nu aw, kan dirpi law, kan hruai ṭhan law. Leng khat ṭhu vanva bang khin. Nuam thlai mai in kan leng ṭhan lai, kan tum a tlin te tik cun e, kan kir ṭhan lai.